Эрэк ньымкан чаамыкчаан дьүгүлүн, ноҥун быкыччытын улакчиникан ыттайы албакандайы холбучча, ноҥун битлэдун яа быкыччан хунтыл ньыкынны уоннаттын хаҥананнаттын ньыкыннаттын. Иликандук дабдырыйы дьомкучча. Биитиги өкдьэм, ниудолакчидим, албуккандим. Гунижи галетнече олокаду иччэ туур додукун холдьу ичүрүөн. Эрек ни Гуникан оһича тууру хипку додукун хуличан эҥэнчэ. Уотал хуличан оҥотун кучукан бичэ. би дьамкыттиуда унгит ку гонум эдихиккер Гунча чамыкчаан хуличан улгимичэ. хиэлэйавникудинри Чамыкчаан гунча. бини маккая галатыддым тууни думутту бидай умуккан бүүмү хоо кайняли галя умутту жулгайкалры Чамыкчаан дьомкучча тодо курча умутту тыгыччал хуличан гунча. Чамыкчаан хи-хо куччуккан бихынни жулай эхахар будаһауныли би дьабдаур туунуду дьабдаур бычына дьиҥау Чамыкчаан хооч урулдуча. Айлу Гунча хуличан бажыкыр хурча чамыкчаан хараандыла дыщиникан икача. Яҕайын мин тики бан хаптыл куччукан чамыкчаан тики хаптыл бими бахрым нуҥу хулича какам хуличам явда эниканникры дьыптым явда никанникры явдасымникры руке Явда никанникры хуклаврача хулишаны мыжылдыкын ылдыжы мо-моливрача тоҕу дуруулача дьиплүү ириткирача. Ириттиҥи хояван мэнкэн дьыбгырача хулишантыки адыкум холаврача. Хадын хуличан аттаяла ымгырача дуувриджи аран ымгырача. Тугүнү оача чаамыкчаан дьомкучча. Тадук ноҥун дьиплүү быйджи хипкуккии дьугучча хоткардыла якакарбу тукаару хинча. Хуличан эдэн итти хуличан хаҥаарлико эттикин быкычин бичэ явда эникэн мэргэтти биһини гуҥдача. Умнакан хуличан ымдижи гунча. Биитимин аклаан хурдимтик дипдаоргалатна дип диплыҥыттаяах тааччоот нитик Чаамыкчаан гуунча. Иҥалу Мэнкэн окол хурдэйи дьоҥкучча, быкыччан тыпкырыдьы дьууккии хурча, хуличан ымча, чаамыкчаан ачча, хуличан. Алаттакон илэдэтэ мурры тиэк чаамыкчаанын чаайыу хилудип хилуниканнем каам эхахаар буукчаандип Ампаарыҥанча тала быкычын бичэ урулдырыдьы ииридьи хуйу бөвдөччэ икэн-икэн. Бидуча хуличаккан дьулайымыддым Нида ачча өрөк чамыкчахан яудачча ирытты чайда дьыплыда ачча Гуникан хоҥосчуникан икача тодук икке чаамыкчаан тукааран ачча бичэ түллэ тумаркинчэ амбаарла иичэ Хуткам яруча талах хайтты тукаар бичэ хуунича Чамыкчаан биһин күндүм дьып-дьыма тылдынди Гуникан чамыкчаан утлин хурча хипкуан бакча оҥуччи чоҥкуча туркуча тараптук оҥутун ngуну муоча Чаамыкчаан хорутун кучукан ооча, хулишан куунин дукун хорути хоттижи дьаучча хоокинкис өһөми мукторча. Тараптык хуличан оҥутун ngунум чаамыкчаан хорутун кучукан ооча тиикиниги мэн доливор хулумэтчел.